ကျမနဲ့တို့ကဘာဝကျန်ခန်းကြီး73အငယ်14ကနေ78ကိုအတူတကွကြည့်အောင်ကဘာဝကျန်ခန်းကြီး73အငယ်14ကနေ78တွေ့ပြီဆိုရင်အတူတကွဖတ်ရအောင်လောတသည်အာဗရန်နှင့်ခွာ၍သွားပြီးမှသာရဘုရားသည်အာဗရန်ကိုခေါ်၍တင်ရှိသောအရက်ကတောင်မြောက်အရှိအနောက်သို့မျှော်ကြည့်လော့တင်မြင်သောမြေတစ်ပြင်လုံးကိုတင်နှင့်တင်အမျိုးနွယ်အားငါသည်ကာလအစဉ်အမြဲပေးမည်တင်အမျိုးနွယ်ကိုမြေမှုန့်ကဲ့သို့ငါများပြားစေမည်သို့ဖြစ်၍လူသည်မြေမှုန့်ကိုရေတွက်နိုင်လင်တင်အမျိုးနွယ်ကိုရေတွက်နိုင်ကြလိမ့်မည်တင်ထ၍မြေကိုအလျားအဖြင့်၎င်းအနံအဖြင့်၎င်းရှောက်သွားလော့တင်အားငါပေးမည်ဟုမိန့်တော်မူ၏တဖန်အာဗရန်သည်တဲကိုပြောင်း၍ဟေဘရုန်မြို့မန်ရေတပိတ်တောသို့ရောက်ပြီးနေရာကြ၍သာရဖျားအဖို့ရစ်ပလင်ကိုတီလေ၏အာမင်ဖတ်သွားတဲ့နှုတ်ကပတ်တော်မှာအရောက်ချင်းစီရန်ကိုဖျားကောင်းကြီးပေးပါစေအဲ့တော့ဒီမှာတော့ဖျားခင်ကလောတာနဲ့အာဗရာဟံလမ်းခွဲပြီးတဲ့အခါမှာအာဗရန်ကိုသူ့ဘဝအတွက်အရေးကြီးတဲ့နေရာမှတစ်ခုကိုတင်ပေးပါတယ်ဒီနေရာမှကကျမတို့လည်းဒီညမှာတင်ရမယ့်နေရာမှဖြစ်တယ်အဲ့ဒါကဘာလဲဆိုတော့principles of having vision you by um shi jin niya ma phit de hallelujah abraham ko phaya thakin ga ta ye ma di di a ya de ma phit khin ma ta chain nong ga bo no ta ye ma phaya tu kho la de tin shi niya ni thwat la ba nga pya la tan do pi ko twa ba so de saka ta khon ne ne abraham ga ထွက်လာခဲ့တယ်။ဒါပေမဲ့အဲ့ဒီကပြီးတဲ့ခါမှာတော့အခုခန်းကြီး73မှာအဲ့ဒါတော့ခန်းကြီး72မှာဖြစ်ခဲ့တဲ့အဖြစ်ပြက်။ဒါပေမဲ့ခန်းကြီး73ရောက်တဲ့ခါမှာတော့ဖခင်ကနောက်ထပ် step တစ်ခုအနေနဲ့သူ့ကိုသင်ပေးတဲ့အရာရှိတယ်။အဲ့ဒါကတော့ဘာလဲဆိုတော့အာဗရာဟံမင်းကိုယ်တိုင်ယူပါယုံထားရမယ်။ဒီနေ့မှာမိတ်ဆွေတို့လည်းဖခင်ပြောနေတယ်ယူပါယုံရှိရမယ်။ hallelujah ။အဲ့တော့ကျမတို့ယူပါယုံရှိဆိုဖခင်ပေးတဲ့ယူပါယုံဖြစ်တယ်။ဒါပေမဲ့အဲ့ဒီယူပါယုံကိုကိုယ်တိုင်မြင်ကြည့်ရတယ်။အကျိုးယူပါယုံကဖျားစီမှာပဲရှိရကိုယ်စီမှာမရှိဘယ်တော့မှလည်းမသိဘူးတဲ့ဖျားတခင်သိတယ်တဲ့ဖျားခေါ်ဆောင်มาပေါ့တဲ့နော်ဖျားစီမှာရှိရယူပါယုံဒါပေမဲ့ဒါတော့မှန်တယ်ပထမ step ကအာဗရာဟံလည်းအလိုပဲငါပြလက်တန်းတော့ပြို့တော့ဘေးလဲတော့ तू မသိဖျားခင်တဆင်ချင်းစီသူ့ကိုပြအဲ့မဲ့အဲ့ဒီ step ကနေပြီးတော့ဖျားခင်နောက်ထပ် step တစ်ခုကိုအာဗရာဟံကိုခေါ်သွားတယ်အဲ့ဒီ step ကတော့ဗာလဲမင်းကိုတိုင်ငါနဲ့အတူတူအိမ်မက်မက်ရမယ်ကာလာရောက်ပြီဖြစ်တယ်။ဖခင်ကကျမတို့ကိုသူနဲ့အတူတူယူပါယုံထားခိုင်းတဲ့ဖခင်ဖြစ်တယ်။ hallelujah ။သူနဲ့အတူတူကျမတို့ကို explore လုပ်ခိုင်းတယ်။ကျမတို့ကိုရှာဖွေခိုင်းတယ်။ကျမတို့ကိုကြည့်ရှုခိုင်းတယ်။အနာဂတ်ကိုအိမ်မက်မက်ခိုင်းတယ်ဖခင်က။အာမင်။အိမ်မက်တီကအောင်မြင်ခြင်းအတွက်ပထမဦးဆုံးခြေလှမ်းဖြစ်တယ်။ပြောပါအိမ်မက်တီကအောင်မြင်ခြင်းအတွက်ပထမဦးဆုံးခြေလှမ်းဖြစ်တယ်။တဘောရတဲ့မှာအိမ်မက်မရှင်တဲ့အောင်မြင်တဲ့လူတွေကဘလို့နင်းနေမှမဖြစ်လာနိုင်။သင်ဘလောက်ပဲအယီချင်းရှိရှိ၊သင်ဘလောက်ပဲတော်တော်၊သင်ဟာဘလောက်ပဲအခွင့်အရေးတွေသင်နားမှာပုံပြီးတော့ရောက်ရောက်မျက်နှာသားတွေဘလောက်ပဲသင်အနားမှာရှိနေပါလိမ့်စေ။ယူပါယုံမရှိတဲ့လူတယောက်ကအောင်မြင်ဖို့ရန်တော့မဖြစ်နိုင်။ဘာကြောင့်လဲဆိုလို့ရှိရင်အိမ်မက်တွေကအောင်မြင်ခြင်းအတွက်ပထမဦးဆုံးလှမ်းတဲ့ခြေလှမ်းဖြစ်တယ်။အဲ့ဒီနောက်မှမှကျန်တဲ့ခြေလှမ်းတွေကရောက်လာတာဖြစ်တယ်။အာမင်အဲ့တော့တော့ဖခင်ကအာဗရန်ကိုလူမျိုးကြီးရဲ့ဖခင်ဖြစ်ဖို့မြေတွေများစွာပိုင်တဲ့လူမျိုးကြီးရဲ့ဖခင်တယောက်ဖြစ်ဖို့ရန်အတွက်ပထမဦးဆုံးခြေလှမ်းလှမ်းခိုင်းတဲ့အရာကယူပါယုံထားပါအဲ့တော့ဖခင်သူ့ကိုဘာလို့ခိုင်းလဲဆိုတော့အာဗရန်ခေါ်ပြီးတော့သင်ရှိတဲ့နေရာကနေပြီးတော့တောင်မြောက်အရှိအနောက်အရက်အားလုံးကိုမျှော်ကြည့်ပါသင်မြင်သောမြေတစ်ပြင်လုံးကိုသင်မြင်သောလို့ဖခင်ပြောတယ်မြင်မှရမယ်။သင်မြင်သောမြေတင်းနဲ့တင်းအမျိုးတွေကငါသည်အစစ်မပြအမြဲပေးမည်။ဖခင်ကပေးမယ်။ဒါပေမဲ့အာဗရန်ဘက်ကမြင်မှရမယ်။ပြောပါမြင်မှရမယ်။အာမင်။မြင်မှရမယ်။ဖခင်သခင်ဘက်ကနေပြီးတော့အာဗရန်ကိုကိုယ်တိုင်ကြည့်ခိုင်းတယ်။ကိုယ်တိုင် visualize လုပ်ခိုင်းတယ်။ကိုယ်တိုင် imagination လုပ်ခိုင်းတယ်။ကိုယ်တိုင်မြင်ခိုင်းတယ်။အာမင်။အဲ့တော့အိမ်မက်တီကကျမတို့ဘွားတို့အရေးကြီးပါတယ်။မာတင်လူသာကဒီလိုမပြောခဲ့ပါ။ငါမှအစီအစဉ်နေရှိတယ်လို့မပြောခဲ့ပါ။ငါမှ strategy ကောင်းကောင်း၊နီလန်ကောင်းကောင်းနေရှိတယ်ဆိုပြီးတော့မပြောခဲ့ပါ။သူကဒီလိုပဲပြောခဲ့ပါတယ်။ I have a dream. ငါမှအိမ်မက်ရှိရယ်။ I have a dream ဆိုပြီးတော့သူရဲ့အိမ်မက်ကဘာလဲ။လူရန်စားခွဲကြတာ၊လူအဖြူအမဲခွဲကြတဲ့အရာတွေကနေ
looking ပြီးတော့ကဘာကြီးอ่ะမြတ်စွာနဲ့ပေါင်းတင်ဆက်ဆံတဲ့ကဘာဖြစ်လာပွဲအတွက်ငါအိမ်မက်ရှိရဆိုပြီးတော့အမေရိကန်နိုင်ငံမှာစတင်ပြီးသူကเนาะဒီလူဖြူလူမန်းခွဲခြားခြင်းကိုတိုက်ဖြတ်ခဲ့တဲ့ဥဆောင်မှုမှာเนาะဥဆောင်ခဲ့တဲ့ပုံကိုတယောက်ဖြစ်တယ် hallelujah okay အဲ့တော့ဒီပုံကိုကသူစပြုခဲ့တဲ့ခါမှာ strategy စေနီးလန်းနေနေရာမတွေအစီအစဉ်တွေအဖွဲ့အစည်းကောင်းကောင်းတွေသူ့မှာ fan ကောင်းကောင်းတွေ sponsor ကောင်းကောင်းတွေသူ့ကိုထောက်ပံ့မဲ့လူတွေသူ့မှာနောက်လိုက်တဲ့အများကြီးရှိခဲ့လို့မဟုတ်ပါဘူးဒါပေမဲ့သူ့မှာပထမဆုံးရှိခဲ့တဲ့အရာ I have a dream ဒီနေ့သင်တဲ့ကျမမာရောရှိပြီလား Do you have a dream သင်မှာအိမ်မက်ရှိပြီလားအာမင်အဲ့တော့ဘုရားသခင်ကကျမတို့ကိုအိမ်မက်ရှိစေခြင်းနဲ့ဘုရားဖြစ်တယ်အာဗြံကိုဘုရားသခင်အိမ်မက်မက်ခိုင်းတယ်မပေးခင်မှာအရင်ဦးဆုံးအိမ်မက်မက်ခိုင်းတယ်အဲ့ဒီအိမ်မက်ကသူ့ရဲ့အနာဂတ်ဖြစ်တယ်အာဗြံရဲ့အနာဂတ်ကအာဗြံကိုယ်တိုင်အခုကလေးကနေထိုင်ရတဲ့နေရာဖြစ်တယ်ကျမပြန်ပြောမယ်သင်ရဲ့အနာဂတ်ကအခုကလေးကနေထိုင်ရမယ့်နေရာဖြစ်တယ်သင်ရဲ့အခုနေထိုင်တဲ့နေရာကအလက်ရှိဖြစ်ပျက်နေတဲ့နေပယ်ထဲမှာမဟုတ်ဘူးသင်ရဲ့အနာဂတ်သင်ရဲ့အိမ်မက်ထဲမှာသင်ဟာအခုကလေးကနေထိုင်ရမှာဖြစ်တယ်အသင်ပမာနေလဲလို့မင်းရဲ့ငါအိမ်မက်ထဲမှာနေထိုင်နေတယ်လို့ပြောဖို့လိုတယ် hallelujah အမေအဲ့လိုပြောလို့သိရောရုံးနေပါတယ်မှာဖောင်ဖြည့်ဗမာနေလဲလို့မင်းအိမ်မက်ထဲမှာနေနေအဲ့လိုတော့မပြောနဲ့เนาะဒါမှမဟုတ်လဲငါသင်ဗမာနေလဲဆိုငါအိမ်နေတယ်အဲ့လိုမျိုးပြောတာမဟုတ်ဘူးအိမ်မက်ဆိုတော့အိမ်မက်ယူပါယုံထဲမှာအခုကလေးကနေဖို့ရန်အတွက်လိုအပ်တယ်ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့အိမ်မက်တွေရဲ့အိမ်မက်ကအောင်မြင်ခြင်းအတွက်ပထမဦးဆုံးခြေလှမ်းဖြစ်တယ်ဖျက်ကံကျမတို့ဒီညမှာအိမ်မက်ယူပါယုံရဲ့တကိုးကိုတည်စေခြင်းနဲ့အိမ်မက်ယူပါယုံရှိခြင်းကဘလောက်တောင်မှကျမတို့ဘဝအတွက်တကိုးပါတယ်အိမ်မက်ယူပါယုံထဲမှာနေထိုင်ဖို့ဘာကြောင့်အရေးကြီးတယ်လဲဆိုတာဒီညမှာဖျက်ကံတင်းအောင်တည်စေခြင်းတာဖြစ်တယ်အဲ့တော့အာဗြံကိုဖျက်ကံအဲ့လိုပြောတဲ့ခါမှာအာဗြံဘာလုပ်လဲဆိုတော့သူသွားပြီးတော့ကြည်ရသူခြေထောက်နဲ့ထပြီးတော့လမ်းသွားပြီးတော့ကြည့်ရသူမြေကြီးတွေကိုနင်းပြီးတော့သူလျှောက်သွားတယ်အရှိကိုသူလျှောက်သွားတယ်အနောက်ကိုသူလျှောက်သွားတယ်တောင်ကိုလျှောက်သွားတယ်သူမြောက်ကိုလျှောက်သွားတယ်သူလျှောက်တဲ့အခါမှာလည်းပဲဒီတိုင်းပဲသူမနေဘူးသူ့ရဲ့မျက်လုံးကိုသူဖွင့်ပြီးတော့ကြည့်ရဒီမျက်စိကိုပဲမကဘူးသူ့ရဲ့ inner eyes ဆိုရဲ spiritual eyes ကျမတို့ရဲ့ဝိညာဉ်မျက်စိကိုသူကဖွင့်ပြီးတော့ကြည့်ရဒီနေရာမှာတနေ့မှာတိုးတက်မှုတွေဖြစ်လာမယ်ဒီနေရာမှာတနေ့မှာငါရဲ့သားသမီးတွေကနေထိုင်လိမ့်မယ်ဒီနေရာမှာငါသားသမီးတွေကကျောင်းနေစောက်လိမ့်မယ်ဒီနေရာမှာငါသားသမီးတွေဟာအကောင်းဆုံး hotel တွေကိုစောက်လိမ့်မယ်အကောင်းဆုံးစီးပွားရေးလုပ်ငန်းတွေ factory တွေစောက်လိမ့်မယ်ဒီနေရာမှာငါသားသမီးတွေဘောလုံးကွင်းတွေစောက်လိမ့်မယ်ဒီနေရာမှာငါသားသမီးတွေ site ပြိုးရေးတွေလုပ်လိမ့်မယ်ဒီနေရာမှာငါရဲ့သားသမီးတွေကကုန်သွယ်မှုတွေကိုပြုတ်လိုက်မယ်ဒီနေရာမှာယုံခန်းတွေကိုစောက်လိုက်စသဖြင့် तू ကဘာလုပ်လဲဆိုစတင်ပြီးတော့အိမ်မက်မက်တယ်ထပြီးတော့ तू သွားပြီးတော့ကြည့်ရဲ့အဲ့နေရာ तू သွားကြည့်တဲ့အခါမှာရန်သူတွေနေရာကိုအုပ်စိုးထားတယ်လို့ तू မြင်ပြီးတော့ကြည့်တာမဟုတ်ဘူး तू ပိုင်ဆိုင်တကယ့်တော့ तू မြင်ပြီးတော့ကြည့်ရဲ့အာမင်ဒီနေ့ကျမမေးချင်တယ်ကျမတို့လည်းမြင်ဘူးလားကိုမြင်ဘူးလားကိုအောင်မြင်တဲ့နေရာမှာမတ်တရက်တာမြင်ဘူးလားကိုတကယ်ဖျားသခင်ဘိတ်သိက်အသုံးပြုတဲ့လူတယောက်အနေနဲ့မြင်ဘူးလားကိုဖျားကောင်းကြီးပေးတဲ့လူတယောက်အနေနဲ့မြင်ဘူးလားမြင်ကြည့်ဘူးလားကိုမီလီယနာတယောက်အနေနဲ့ထရီလီယနာတယောက်အနေနဲ့မြင်ကြည့်ဘူးလားကိုအခွင့်အာဏာရှိတဲ့လူတယောက်အနေနဲ့မြင်ကြည့်ဘူးလားကိုအရေးချင်းရှိတဲ့လူတယောက်အနေနဲ့မြင်ကြည့်ဘူးလားကိုဘိတ်သိက်ရှိတဲ့စုကျေးဇူးရှိတဲ့လူတယောက်အနေနဲ့သင်မြင်ကြည့်ဘူးလားကိုဖရာသခင်အချစ်ဆုံးသောလူတယောက်အနေနဲ့ဖရာရဲ့မျက်နှာသာရှိသောလူတယောက်အနေနဲ့မြင်ကြည့်ဘူးလားအာဗြံကိုဖရာသခင်ကမြင်ခိုင်းတယ်အဲ့နေရာကိုသွားပြီးတော့မျက်စိမိတ်ပြီးနေခိုင်းတာမဟုတ်ဘူးဖရာသခင်ကဘယ်တော့မှအကြောင်းမဲ့ဘာမှမလုပ်ခိုင်းဘူးအာမင်ဖရာသခင်လုပ်ခိုင်းအမြဲတမ်းဖရာသခင်မှာအကြောင်းရှိတယ်ဖရာသခင်လုပ်ခိုင်းရင်အရေးကြီးလို့ဖြစ်တယ်ဟာလေလုယာကျမတို့သင်ယူရမယ်ဒီနေရာကနေပြီးဖရာရဲ့အရေးကြီးတဲ့သင်ပေးခြင်းတဲ့အရာကိုကျမတို့သင်ယူရမယ်ဒီ Father Abraham ကိုဖရာသခင်သင်ပေးတယ်လို့ပဲကျမတို့ရဲ့ဘိုးဘေးဖြစ်တဲ့အာဗြံကိုသင်ပေးတယ်လို့ကျမတို့ကိုလည်းဖရာသခင်သင်ပေးနေတယ်အာမင်နှုတ်ကပတ်တော်ကသိတဲ့သူကဖော်စားသွားမှာဖြစ်တယ်မသိတဲ့သူကတော့ကြော်သွားမှာပဲဒီနေ့ကျမတို့သင်ယူတတ်တဲ့သူတွေဖြစ်ပါစေHallelujah. သင်ယူတတ်တဲ့သူတွေဖြစ်ပါစေ။အာဗြံကိုဖျားသခင်ကကြည်ခိုင်းတယ်လို့ဖျားခင်အာဗြံမြို့ကသိချစ်တယ်။လာပါကွာငါမြို့ကောင်းကြည့်ပလိုက်မယ်။ဒိန်ဒိန်ဒိန်ဆိုတော့အဲ့လိုမျိုးကောင်းကြည့်မပေး။အာဗြံကိုသင်ပေးတယ်။ဖျားသခင်အောင်မြင်ခြင်းနိယာမကဘာလဲဆိုတော့ဖျားခင်သင်ပေးတယ်။
ဘာလို့လဲဆိုဖျားသခင်တိတယ်စိတ်နှလုံးမကောင်းစားရင်ဘလို့ဖျားသခင်ပတ်စံပေးပေးခဏလေးနဲ့ပြန်ပြီးတော့ဆုံရှုံသွားမှာဖြစ်တယ်စင်းရဲ့နှလုံးသားရှိတဲ့သူကဘယ်တော့မှအောင်မြင်တဲ့နေရာမှာမတည့်ရလို့မရဘူးဒါကြောင့်အာဗြံကိုအရင်ဆုံးဖျားသခင်သွေးစိတ်နှလုံးကိုကျွယ်ဝဖို့ရန်အတွက်ပြင်ဆင်တယ်ဟာလေလုယာဖျားသခင်မိတ်ဆွေတည့်ရဲ့နှလုံးသားကိုကောင်းစားတဲ့နှလုံးသားဖြစ်ဖို့ရန်အတွက
anagat ko belo mien dale. Ye ji ye mai sue. Jemaw ri ye sain na long ne ma kaung ne aya ri ko mien yaung chi bo yan twa lo de. Abraham ko phaya thakin ga twa ba lo pyo de. Abraham ko di niya ma be ma yak khai mu. Phaya thakin Abraham ko atait ko le pyan ma twa khai mu. Abraham ko khu let shi niya ma le ma yak khai mu. Abraham ko anagat ko twa khai ne. Didn't Piat get in the machine and you go Mount Murray, Chododri, generated Lurishi, Piat can be a Tuaba and Nagago Tuaba. Cherone Tualo Yaya Mayae, Saint Tuabu Lure. They a Tuacon at Tuabo Yandra Lure. They Saint Alonga Shego Yawne Boyandra Lure. They Saint Alonga and Nagama Atashine Boyandra Lure. Hallelujah, Hallelujah. Amen. Chua pure siyamae. Chonorua dhamam loe lo siyamamishya. Nezong na tiye sen na longa ima mene po yandra lore. Diniyama yetan biro mene baane. Piyakya pure move Abraham. Shego satwa ba Abraham. Abraham go nago ma piyang khai mo. Chodo duriya atay gobe swe la ne. Arito chamblo anagato ima de piyao ne. Jolure, a day mabla to sing again. I end 3 years. A day donga, Naru Yuama. A joline, Tamim Bubulin, and Sammy Sagan and Niadi. Oh, me, El. A joria, na, and it boa, oh, maybe Malaysia, much and all young little. And it boa live to know the yacht, and all Juare Ali. Oh, and you know, dobia picket a chaining. Elle, no, a chua lip you like did a thing engine in it to do ye get young so kerunga, and it young leo the dia like that. Tabby Melly, Jama Biome, a coche, any boa, Biantuazo, Tuajin, and Ludia Mamshi, you know. But do my Biamatuajin, do be up Yam Jitchen, they la. Ah, ye get young so galeo, not only gon time, you know, Padua Mazolo, Meneso Zara, and I'll Biantuajin, they la. Matuajin, Tabby Mitchamaru sins are a yard or any jowny baby. As you know, a jowny baby. Tomorrow, Machite, a jowny, which were pensions are. Tomorrow, Machite, Louis, Yanago, we cannot come up, Yamim, two jowmensons are. My dear Machina Lida. Now, Menet don't want to any chain or a little look to her. Machinevo. And in Nia Olepia Matuajemo. And in Boa Olepia Majau Chimbu. Dabbe Mele, tomorrow, Sinsaraga, and a jowny jibe. And oh, tomorrow, Anagaga. And he sent to Ray Yari with Pilazia, Jamshi. And then a quebiare ya pilazia, a jamishi. Miss Vitira, then sinzare dante and nagaga pilale. Again, a nagaga, then a nagaga two jar chine, so you think a kuchima two jarry of sinzabulu. Ramothe and nagaga a date, diamethem jam chichine, reputation jam chichine, so ye di a yari gobe pian sinzaba. A di die pilale. Dima abrango piad kinga. They nalong daye. Power of mind. Nalong daye. The go jang upia abrango tembini. It is tomorrow thing you boy and lure. She go satwaba. Abra a day jang in Sinsanero. I mean, good cheese agent. I mean, me joa jang in abranga to ye. Nay empty and a twala rapid. Though nay empty jang abrango piad can Sinsas agent. Ningeronga, Naru, you are tame, Adu Gazaga, eh, Johnny, Messins Azigeno. Payagin Sinsas agent, a yaga, name ye at them, below our memo at the day, ya, you mlays a red jungle, Payagin too, Sinsas agent, up yet. Ame, or tomorrow suddenly dinners up, you know. Some pitcher chaya, Abrango Payagin called the wet on Payagin cornere, Natanga to me, move, Shweba, Diniangane, Shweba, Shego, Shweba, Punta Jashin and Neberego lava. Mesitila. Payak and tomorrow go easy in Niaga. Mau mine in Yamo, a linny abjet. The boa ballet, a linema, a near and Pimbia Jeshi. Payak and then she's agent and nepea, Pimbia Jeshi and nepe pite. Then Pimbia Jadema Ninila, Mau my neperema, nepira lamati, gamati, anaga bamamati, bama mamiamene, nini adla. You want a Pimbia Jeshi and neperema at the shame. Piagin thing or you buy on baby, Piagin them yes, you pun babazi. Piagin them yes, you mean quim babazi. Satan bureau Piagin and always count it and naga you buy on the thing of Miare quim babazi. Hallelujah. Habago Nagadijan can you dip?
Angin ngama, tajamu dilu piore. Habakuk, anagati jen. Akanji te, angin ngah. Tui bisa duduk apa ya? Tisa piato duro. Jisu senyum ye, elok main dua jalo. Acau muka tino atu dua piannya dole. Tino menyono amugo tino letanai ngapiu I. Hallelujah. Niku mama roti ma piar kenga itri la luri ku soma yene kiri bini. Piar kenga pelau kau mian dole. Soma yene kiri bini. Ame piar kenga cuma roti cilu di kali malam lunai. Tajam soma yar. Tapi tuwa kau mji pejen lo kiri le bini. Itulah luri di mana kita semua yang negri ini, bahagia lese. Tetapi ada luri, cishu senjema. Tapi apa biar le? Iman mana balu biarnya? Cishu senjema sa, visualize lupa, niema, imagination, niyama, sekuyama, saatin biro ciba. Ngalau me amu amu cishuwa, wujud mesti pun biro ciba. Amin. Cishu senjeme, Allah mind rejalo, Allah biar le senye balu biar jenama hobi. Teru ya tetapi teru macam tarik yari pelarau melu pihah biasa nak pihade. Ajar muka, tenu atu deh bahaya nyondole, tenu mayong do amugo, tenu lecana ngapiu me. Pihah dikinga, bahari cimaru popia mle tila, cimaru mayong nai laut deh ti cimare amuri pihah popia mle pihade. Biarkan mayong nai laut deh ti cimare yari pihah popia me. Hallelujah. Macam ni, erai deh buah bahale tila. Tak kama macam pudi le, yari piar kan tenen lom melu pion ni jam cede. Tak kama macam pudi lom pion le, kama ten bawa mabe macam pula mahabu. Loka jima bela macam tiri le, yari tenen piar lom melu pion ni apa cede. Ten mayau nai laut edi jima le yari. Ten korang nama le nai laut edi jima le yari. Piar kan tenen lopoh yang tu sanasi. Enari gua cuma rupa lalu amle. Cishu ame. Pihak yang ngat zon tu kumelok ke mabalok kain leh cuma rugo cishu kain leh. See, visualize, see, nima, visiono, catch loba, pama, hallelujah, amen. Pihak yang ngat ten bawa mah, mejonai lah cuma re amuri lodo mah pi deh dua. Tenet cuma ye di, wenyem nyesi, cuma roye, aduin nyesi go pun si cina. Acho lu ye pay ni le, atau mana biu la jalu, nene pungtan ni bi, macam ciri nene pay ni, ni nanti bolu le, amen? Acho lu le ka, anaga go memiu, atai go bi mian aja adualu, biar kan biar cishu ba, tapi yonai lau cima le yari, ngalau doa me, tapi mian maya me, mian bila, go go mian bila, go bawen jengo mian bila. Tengah tengah aku mienbila, tengah anak aku mienbila. Ro, juba yang sijen, ema sijen suraga, asih ku cijen pade, anak ku cijen mabu, asih ku cijen pade. Ame, tengah, teng dini senza ni le ayaga, tengah anak aku jang pibase, teng dini senza ni le ayaga, tengah anak aku pila lima. Then ye nonga senza gere ayaga dine ten yao nire niya pshede. Then anaga ma yao me niya ga ten dine senza nire niya pshede. Lute yao senza ra ta po biro lute yao ye boa ga matwa. Amye mataba niko man maro. Then senza ra ta ten tuita ra ta po biro ten boa matwa nai mu pshede. Er ten ha balo po lule so mire ma senza po yandro lure. Then senza re, ludiya ka belu alo lo de le, ayin senza re. Senza piin bahala le, so yin, sompye cha la re. Sompye cha piin, bahala le, action, letwi lo de. Ero, amyera ma alo toa re, ayin senza re, sompye de, letwi lo de. Ero, ma letwi lo bima senza re, so amishi. Ero, bawa ma, dzong dukwa ayin pye la ra, mo, dzong dukwa ayin senza ra. Senza bima sompye bima lo da, pye de. Lo do ma, results re, ya la ka ya la. Rasanya ni mah, awam yang mau mesin zat habu zat, awam yang mau bedoh mah melabu piade. Siapa? Cuma biar ye le. Dalam, acuh luri bajam bawa piade lo dah seni le. Tu awam yang mau dekah mah mesin zalu. Payah kene aduh awam yang jenya yunai ni lo tu tuir awam tuir bu. Payah kene tuan seni awam, songsho awam, doka ya awam. Erah betul mesin zat harap piade. Rasam lo tu bawa ga, erah tema betul ke ni yar. Erah ne petta tau betul lo dah piade.
အဲ့မြေကမမတို့ဖရားခင်တဲ့ကိုအောင်မြင်စေနိုင်နဲ့ဟာလေလုယာဖရားခင်တဲ့ကိုချီးမြှောက်နိုင်နဲ့တင်းယုံနဲ့ဆိုရင်တင်းအနာဂတ်ကိုမြင်နဲ့ဆိုရင်တင်စဉ်းစားတယ်တင်ဆုံးဖြတ်တယ်တင်လက်တွဲလုပ်တယ်တင်ရလက်ရလာလိမ့်မယ် Amen. အဲ့တင်ဒီနေ့စဉ်းစားနေရအရာတွေအနာဂတ်မှာသင်ဘေးနေရာမှာမတ်တက်ရမလဲဆိုတာအဆုံးဖြတ်ပေးလိမ့်မယ်။သင်ဒီနေ့မှာသင်ကိုယ်သင်ဘာလုပ်တယ်လို့မြင်နေလဲ။သင်အနာဂတ်မှာသင်ဘာလုပ်နေတယ်လို့သင်မြင်လဲ။သင်ဘသူတွေနဲ့လက်တွဲတယ်လို့သင်မြင်လဲ။အဲ့ဒီလူတွေနဲ့သင်လက်တွဲရတဲ့ခွင့်ကိုရလိမ့်မယ်။ဟာလေလုယာ။သင်အနာဂတ်မှာလက်တွဲရသူတွေတစ္ဆာရှိရလူတွေလို့သင်မြင်လား။ဒါမို့သင်
ဘာမှမသိငါစဉ်းစားတယ်မဟုတ်ဘူးဖရားသခင်ကျွန်တော်ကိုဒီလိုလိုပြင်ဆင်ပေးပါဒီလိုမျိုးရည်ချင်တဲ့ပြေဆောင်တဲ့သူဒီလိုမျိုးနှလုံးသားရှိတဲ့သူဖရားကိုချစ်တဲ့သူဖရားတို့အစေခံတဲ့သူဖြည့်ရမယ်လို့သင်ယူပါယုံရှိတယ်ဆိုရင်သင်လက်တွဲရမယ့်သူတွေဖရားခင်သင်ကိုပို့ဆောင်ပေးမှာဖြစ်တယ်အဲတမို့သင်ကသင်အနာကအိမ်ထောင်နဲ့ပတ်သက်ပြီးဘယ်လိုမြင်ထားလဲသင်အိမ်ထောင်ကတာယာတဲ့အိမ
mian phit mae ain taw lo mian tha la a chou lu ri shi ye ko ye atait dong ga mi ba ri ye ain taw ye ko mian pi lo ah nga ye anaga ain taw ga le a lo be phit mae so pi lo mian le lu ri shi ye da chaung mo lo le tru ye anaga ain taw a ri atai mae phit la ba chaung mo lo le tu twe de tu sin za pi yin tu ba lo le song phet de tu let twe lo de tin sin za da tha po pi lo tin ma lo phu phet da a chou a ai lo myo ain taw myo pyan phit ma chano a yan chaut de ဒါပေမဲ့ तू တွေးလာတာပဲဖြစ်တဲ့အတွက်အတွေးထဲမှာ not ဆိုတဲ့စကားလုံးမရှိဘူးသိလားအတွေးထဲမှာမဖြစ်ချင်ဘူးဆိုတာမျိုးရှိလားအတွေးဆိုတာအတွေးပဲဖြစ်တယ်ဟုတ်လားမဟုတ်ဘူးလားတင်တာကိုတွေးတယ်ဆိုတွေးတာတွေးတာပဲလေမဖြစ်ချင်ဘူးဆိုတဲ့အတွေးမျိုးရှိလားမရှိဘူးတွေးတာကဒီပုံရိပ်ပဲရှိရဲ့အဲ့တင်ကမဖြစ်ချင်ဘူးဆိုတဲ့ပုံရိပ်ကိုပဲတွေးရမှာမဟုတ်ဘူးငါဖြစ်ချင်တဲ့အရာဆိုတဲ့ဟာကိုစားထိုးပြီးတော့တွေးရမှာဖြစ်တယ်Amen. အသင်ပေါတွေးရမလဲ။သင်ရဲ့အိမ်တော်သားရတဲ့အိမ်တော်ဖြစ်တယ်ဆိုရင်ရောက်တွေးရမယ်။သင်ရဲ့အိမ်တော်ကတစ္ဆာရှိတယ်ဆိုရင်အိမ်တော်ဖြစ်ကြောင်းသင်တွေးဖို့လိုတယ်။သင်ရဲ့အိမ်တော်ဖရားကိုချစ်တဲ့အိမ်တော်ဖြစ်တယ်။သင်ရဲ့သားသမီးတွေလိမ်မာတယ်။သင်ရဲ့သားသမီးတွေဖရားကိုချစ်တဲ့သူတွေဖြစ်တယ်ဆိုမြင်ရမယ်။ Amen. အတွေးထဲမှာ no ဆို not ဆိုတာမရှိဘူး။ဒီဟာဒီနေ့မှာစတင်ပြီးတော့သင်ယူပါအဲ့တော့ခုတင်ငွေကြီးစီးစမှုတွေငွေကြီးဝင်ရောက်မှုတွေဘလို့ဖြစ်တယ်လို့သင်မြင်ထားလဲဂျိုရီယာကိုရဲ့ငွေကြီးတွေအာအနာကက်မှာလားအာကျွန်တော်ဘာပဲဖြစ်ဖြစ်လာကမမှန်လေးရပြီးတော့စားလောက်ယုံတောက်လောက်ယုံရရင်ရပါပြီသင်တိုင်းပဲမြင်ထားအဲ့တိုင်းပဲရလိမ့်မယ်ဒါမှမဟုတ်ရမဟုတ်ဘူးကျွန်တော်အနာကက်မှာကျွန်တော်ဟာကြွေဝတဲ့သူဖြစ်ချင်တယ်လူတွေမြောက်များစွာကိုပေးနိုင်တဲ့သူဖြစ်ချင်တယ်နေစင်မှာဝင်ငွေရှိတဲ့သူနေတိုင်းမှာဝင်ငွေ channel တွေက5ခု6ခု9ခုရှိတဲ့သူဖြစ်ချင်တယ်တနေ့ရပဲဝင်ငွေရှိရမဟုတ်ဘူးနေရအများကြီးရနေ hallelujah ဘုရားသခင်ကျွန်တော်ကိုထောက်ပံ့မယ်ကျွန်တော်ဟာ multi talent ရှိတဲ့သူဖြစ်တယ်တနေ့ရမှာပဲတော်တဲ့လူမဟုတ်ဘူးကဏ္ဍတွေအများကြီးမှာဘုရားသခင်ကျွန်တော်ဉာဏ်ပညာပေးတယ်အဲ့ဒီနေရာနေပြီးတော့ကျွန်တော်အတွက် income နေရာ season လာမယ်ဝင်ရောက်လာမယ်သင်မြင်နေဆိုရင်သင်ယူပါယုံရှိတယ်ဆိုရင်ကျွန်မခုနကရောနေရာပြောတယ်ဒါကအရင်ဆုံးတွေးတယ်တွေးပြီးဆုံးဖြတ်တယ်ပြီးရင်လုပ်တယ်လုပ်တဲ့အရာတွေက result ရလာတယ်အာမင်ဒါသင်ဘာတွေမြင်နေလဲဒီနေ့အနာဂတ်နဲ့ပတ်သက်ပြီးသင်ဘာတွေမြင်ထားလဲသင်ဒီနေ့မှာဘာတွေပြီးမြောက်အောင်လုပ်မယ်လို့မြင်လဲအချို့တွေကဘာကြောင့်နေ့တစ်နေ့ပြီးသွားတဲ့အခါဘာမှမပြီးတာလဲသိလားဘာလို့ဆိုဒီနေ့မှာဘာပြီးအောင်လုပ်မလဲလို့ तू စဉ်းစားထားတာမရှိဒီအပတ်မှာဘာပြီးအောင်လုပ်မလဲလို့စဉ်းစားထားတာမရှိဒီလမှာဘာတွေပြီးမြောက်အောင်လုပ်မလဲလို့စဉ်းစားထားတာမရှိဒီနှစ်မှာဘာတွေပြီးမြောက်အောင်လုပ်မလဲဆိုတာစဉ်းစားထားတာမရှိနောက်နှစ်မှာဘေးနေရာကိုတက်လှမ်းနေတဲ့သူအဖြစ်ကိုယ့်ကိုမြင်ထားတာမရှိဒါကြောင့်မလို့ဒီနေ့ဟာအချိန်အလိုလိုပဲသူ့အနေနဲ့သူကုံသွားတယ်ဘာတစ်ခုမှတိုးတက်မှုမရှိဘဲနဲ့ပြီးဆုံးသွားတာဖြစ်တယ်ဒါကြောင့်ကျွန်မပြောပါတယ်သင်မြင်တဲ့အရာကိုပဲသင်ရလိမ့်မယ်။သင်မမြင်တဲ့နေအရာတခုကသင်ဘဝမှာအလိုလိုနေရင်းနဲ့ရောက်မှာမဟုတ်ဘူးဖြစ်တယ်။အာမင်။အဲ့တော့သင်စဉ်းစားပဲနဲ့ဒီတပူကောင်းတဲ့အရာတွေသင်ဘဝကိုရောက်လာမှာမဟုတ်ဘူး။ပြောပါငါမစဉ်းစားပဲနဲ့ဒီတပူကောင်းတဲ့အရာတွေကအလိုလိုရောက်လာမှာမဟုတ်ဘူး။ဘုရားခင်ငါ့ကိုစဉ်းစားစေခြင်းနဲ့အာမင်ဘုရားခင်သင်ကိုမြင်စေခြင်းနဲ့ဘုရားခင်သင်ကိုအိမ်မက်မက်စေခြင်းနဲ့ဘုရားခင်ကျမတို့အောင်မြင်ဖို့ရန်အတွက်အကောင်းဆုံးနော်လက်နက်တစ်ခုကျမတို့ရဲ့အထဲထဲမှာတက်ဆင်ပေးပြီးသွားပြီအဲ့ဒါကဘာလဲဆိုတော့သင်စိတ်နှလုံးဖြစ်တယ်သင်စိတ်နှလုံးဟာသင်အတွက်ဘုရားခင်ပေးတဲ့အကောင်းဆုံးလက်ဆောင်တစ်ခု
Aja mu pio re. Sei na long kongza di dai. Aya ya na kongza jane jamma jane shimi jang. Ah, su down ne. The sei na long kongza re so ye. The aya ya ma kongza nine. Hallelujah. I mean, jamma re sei na long at tanji tane re. So bazo set a kuni ne 90 me so ye. Aisaka. No. Tanji tap piro lo lo me ya ala. Bama ma mien na imu. Mien na sazi ya we mien na. ตะนี่ตะนี่ตูซึนซ่าได้อะยาบาแลบาซ้ายกันกอมมะแลบีนามะตะควีนกอมมะแลเบกะตรนแพยกันกอมมะแลเบเก็งงซ้อยกันกอมถ้าไม่ซึนซ่าตะติสักกะแจ่นเลยบายูบาอนาคตเนี่ยปะตะเลยูบายุงบาชื่อเลยเยชูอะตะนี่มาตุชิยောက်ลายเมเลยเตงอะบาลุบไปอ่ะมะเลลุเมนองบาผีอ่ะมะไม่ดีลุโจเลยติโนพี่พยาธิคินก็อะโชอะโชลูฤดูลาพี่รอเบเตตระไอนาก็ลูโลเมเมแจ้มมาจินตะลาโลเม ไอ้หลูโลเมียเปลี่ยนพิมพ์ล่ะไม่ได้อ๋อจนเอาเลยตัวก็เลยไม่ฉะไปหลูตัวก็จนเอาไม่ลุบไปหลูอะโจหลูเนี่ยตรุเนี่ยนาจี้เจ็ดดิเว้ပြောเสียชื่อเยชูตรุอนาคตยูบายုံไม่ရှိนาจี้เจ็ดเว้ပြောเสียชื่อจมเปียวแมรี่หลูမျိုးหลูไม่ဖြစ်ပါซินเนี่ยนาจี้เจ็ดดิจอมไม่ပြောเสียติ่งมะบียูบายုံจอมပြောเสียไม่ရှိเลยหลูไม่ဖြစ်ပါซินเนี่ยจมรอนาจี้เจ็ดดิจอมပြောบ่มาอาบุဖြစ်เลยบาลุซะจมยูบายုံนี่จอมပြောอ่
ဘာဖြစ်ချင်လဲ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 ဘာဖြစ်
ရှိထားဖို့ရန်အတွက်လိုတယ်။ယေရှုတဘောကဘာလဲဆိုသင်ယူပါယုံရှိပြီဆိုရင်ဖြစ်လာအောင်သူလုပ်ပေးလို့ရတယ်။ဒါပေမဲ့ယူပါယုံမရှိတဲ့လူတော့ကယ်ပေးလို့မရဘူး။အရင်ဆုံးယူပါယုံရှိပါ။အာဗရန်လည်းဒါကြောင့်ဘုရားသခင်ပြောတယ်။ရှုပ်သွားပါ။ယူပါယုံရှိပါ။ရတ်ကမိတ်ဆွေသင်စီခြင်း ਨੇ သင်ကမှယူပါယုံမရှိသင်တို့ဘယ်သူမှယူပါယုံထားပေးလို့မရဒါလေးကိုတေချာနားလည်အောင်လုပ်ပါဘာလို့လဲဆိုကျွန်မဘုရားမှာလူချို့တွေကျွန်မမြင်ဘူးတယ်သူတို့ကကျွန်မသူတို့အပေါ်မှာယူပါယုံထားပေးဖို့အတွက်မျှော်လင့်နေကြဒါပေမဲ့သူတို့မသိတာသူတို့ကိုယ်တိုင်ယူပါယုံထားရမယ်ဆိုတာသင်ဘဝအတွက်ကျွန်မသင်ကိုယူပါယုံထားပေးလို့မရသင်မိဘအသင်းတွေယူပါယုံထားပေးလို့မရဘာလို့လဲဆိုယူပါယုံကသူ့အတူအလုံးမလုံးခဏနေကျမပြောမယ်ယူပါယုံဘာနဲ့အလုပ်လုပ်လဲဆိုတာဟဲ့မေယူပါယုံကကိုယ်တိုင်ရှိရတယ်ယူပါယုံကကိုယ်တိုင်ထားရတယ်လူတွေတင့်ကိုဘလို့မြင်လဲဆိုရဲရာတင့်ရဲ့ယူပါယုံမဟုတ်လူတွေတင့်ကိုဘာဖြစ်စေချင်လဲဆိုတာတင့်ရဲ့ယူပါယုံမဟုတ်သေးဘူးတင့်ကိုယ်တိုင်ကဖရာသခင်နဲ့တိုင်းမင်းပြီဖရာသခင်ထံကနေလာတဲ့ဖွင့်ပြချက်ဖရာနဲ့အတူတူမြင်ခြင်းကသာယူပါယုံဖြစ်တယ်သင်ရဲ့ယူပါယုံဖြစ်တယ်ကျမငငယ်တော့ကကျမအသက်16နှစ်မှာကျမစပြီးတော့သင်အောင်ဆရာဖြစ်တယ်အသက်16နှစ်မှာစပြီးတော့လူငယ်တွေကိုကျမဦးဆောင်တာအဲ့ချိန်မှာကျမကိုလူတွေကဘယ်လိုမြင်လဲသိလားဘာမှဖြစ်လာမှာမဟုတ်ဒီတယောက်ကောက်ယုံမီမကြခင်မီးပြန်ငိမ့်သွားမှာကျမအယူလိုပဲဖះရောက်ချက်တဲ့ခါမှာကျမအယူလိုပဲဖြစ်တယ်ဘာဖြစ်လို့ဆိုကျမအကုန်လုံးလာဧဝံဂေလိဟောရဲကြမ်းတိုက်တယ်ကျမဖះเจ้าမှာကဏ္ဍအစုံမှာကျမဆက်ကတ်ကျမမဆက်ကတ်ဘူးတဲ့ကဏ္ဍဆိုတာမရှိအာရှမှာကျမဆက်ကတ်တယ်ဧဗီမှာကျမဆက်ကတ်တယ်အကမှာကျမပါတယ်တချင်းဆိုလဲပါတယ်အဲ့လောက်မကောင်းပြီမဲ့လဲနီတော့ဆုံမဲ့လူမရှင်ပါပေးတယ်ဟာလေလုယာဒါပေမဲ့ကျမနေရာတိုင်းမှာဘာဖြစ်လို့လဲဆိုကျမယေရှုကိုချစ်တဲ့အတွက်ဒါပေမဲ့လူတွေကကျမကိုဘာမြင်လဲဆိုတော့ဒီတရားဘာမှဖြစ်လာမှာမဟုတ်တကြွတုံးခဏပဲကောက်ယိုးမိဒါပေမဲ့မိတ်ဆွေသိလားသူတို့ပြောရင်ယူပါယုံမမှန်ဘူးပြတာဘာလို့လဲဆိုကျမတို့ကသူတို့ယူပါယုံထားပေးလို့မရသူတို့ပြောတဲ့စကားတွေကဖြစ်လာမှာမဟုတ်ကျမကိုကျမပြောတဲ့စကားတော့တကယ်ဖြစ်လာလိမ့်မယ်ယေရှုတို့ကြောင့်ကျမသူတို့ကျမကိုပြောတယ်လို့ကျမမပြောခဲ့ကျမပြောခဲ့တဲ့စကားငါဖရားအတွက်အသက်ရှင်မယ်ကိုရောကျမဘွားတစ်ခုလုံးသုံးပါကိုရောဘုံတော်အတွက်ကျမကိုသုံးပါလူငယ်တွေများစွာကိုဥဆောင်တဲ့ခေါင်းဆောင်ဖြစ်ချင်တယ်ဖခင်ခင်ကျမဖော်ပြခဲ့တဲ့ယူပါယုံကိုကျမ agree လုပ်တယ်ကျမဘွားဖခင်နဲ့ကျမနဲ့ဂျားတွေကမြင်တဲ့ယူပါယုံကပဲကျမရဲ့အသက်တာမှာတည်လာတယ်လူတွေတင့်ကိုမြင်တဲ့ယူပါယုံတိုင်းတင်ဖြစ်လာမှာမဟုတ်ဘယ်သူမှမတင်ကိုစားယူပါယုံထားပြီးလို့မရသင်ကိုယ်တိုင်တာဝန်ယူပြီးတော့ထားရမယ် hallelujah
Lua le, tani tani ma, bedu zaga jara amya zong le di la. Bedu zaga jara amya zong le. Then a piece of gala, a mees of gala, siari zagala, siama sara zagala, no, ha, siama da zagam yare, no. Tendila, tanima, tin a jara, a miazum zagabu zagale dila. Tin zagout in jazum pit. Tin zagout in jazum. When I'm mulling any, then pure a dove shop. 9 years to me up your mouth, then maybe only up here. Ame. A mulling any, then pure near. A jolly presenter of your arm, hold. I must say, Tiani Bion. Mulling lavi. Sarai. A domaja lida. Dini dani ni belum yo am yang lo male. Cuma mas self talk she. Cuma alu pio mala, damoe. Mulin labi, sarai ni teru kamji kanza arabe. Piyad ke ni tu Allah pasong niu panzen habi ye. Piyad ke ni tu akang zom yana dari ni she ma jusu ni le. Sarai ni lo kamji kanza arre lumi shiro lo. Cuma ku cuma pio mala. Mizui, cuma rumah ni dai. Zaga amyaji pyo nere du anama shi. Eidwa acha lu maho, dhin me pya ne. Dhin go dhin ba pyo ma le. Dhin go dhin ba re dwe kwen pe ma le. Dhin go dhin anagane pata piro ba re dwe kwen pe ma le. Dhin song pya ame. Yiwe je shi shi ne, yue che lo ya le. Lu jua pyo re. Ah, chano ye se ka alu be pyo lo chano alu be dwe lai de. Jema seka makang lo jema hari hari ubes setui mire, sura mesi ubiat. Tergero eraga koko koko tawi mesure turi piore seka. Seka iba be padu halu sam mesi. Tergero tenya seko tenga tenjau dapiat. Jema rumah kana seko wenyan si, seka kana tenjau dera. Hode, tapi tenya wenyan tenya seko tenjau dapiat. Hallelujah. Tenya atem masih tension atau wenyan atau tenya seko tenjau luya. Tenga piambil tenya seko amen belu yara. No, sorry. Ni atau macam ada tu mahal. Di ni orang main sign nama mahal. Sorry, main account jisih itu. Tama dia piore piar kan piore main orang tadi cerai piar kan piore. Sorry, main piar kan aje sompi ada. Main mian ada sih itu piar itu. Main cuma lah piore busy amlo. Cuma aku cuma piore piore luya. Tengen tengko tengen piore luya. Hallelujah. Tengko tengen account zoom yang boleh anda lure. Tengen naga ko tengko rai jupai yang thaya me. Amin. Then you know, then yale me. Then go to Aumienelo, then you know, then I got the Aumien Jingle yale me. Abraham will pay up your way. Then you know, then she the meow, then I pay me. The boy bale, but louti, then you know, and louti, me yale me. The boy Abraham, Tawim Jetwabi. Abraham, explore. Abraham, imagine. Pierre Gallo Bionia. Abraham, menci. Abraham, mengkoran sya. Taro ngah, piyo ma mahodo. Ajo bayani piya ma piyo. Tengkoran gu piya ga sya pui kaine. Tengkoran piya rikin ga che kaine. Piya rikin tu ne atutu yom ji jin che lene. Che piro ji zhe chine. Ajo piyo, era sema. Era, janza ne ni lo la. Kwa ku ji jina ji. Min jina min ni ra mho pu la. Mau pun mesui, cuma ni tu. Di jangsa ni pasi je. Epo orang sah kanyi tong angin nasi mah. Di jangsa tadi kau ni, tengok lumi aw cempi lagi melu cuma yau ni. Epo orang sah kanyi tong angin nasi. Tu episod itu dua payah. Ngaruh naik, piu biendo degu ro adai. Ngaruh down banjir si demnyata. Alun tu jazwa piu jenga. Dan nain do mudo payah tak kendi. Ngaruh Piu bintor degoro adai, ngaro down banjensi demnyata, down banjensi demnyata sobale. More than I can imagine lo kor, English lo so. More than I can see, more than I can think, more than I can plan, more than I can dream lo adai bayar. Ngasenzarate, ngajenarite, ngataumenarite. Payat kenga, alo tu jazwa piu nine payap jede, ten nine payap jede. Hallelujah. Sabuaro balai di la, di jansai adewe balai di la. Then senza ba, payat kenga lo bi me lo piu ni apa jede.
Then Bagani Yomji Jene, Payadakene, a to do lome a yarigo, Mima, Payadkin, Lope Melupioni Rapida. Pablo, Payadkin, the thing you buy, take Gidwabis on machine, then send out a dumb to a boot that nine day. The Melopiolo no Piakin Tim Dowman, who chancy moon machine, a lupiogen on a hole. I boot that nine day. I mean, me a loga, mint Dowman, mint chancy. Elomit chancy is on a mint Dowman chancy day, a yago, lope me. I mean, I get an 800 on Buddha 90. Hello, Virgin, I'm here. Hallelujah! Hallelujah! Then Taumela, then Jan Sibila, Satin Biro, Amen, Mabanigo, Marmaro. Then me and the Lau Yame. Abraham Gopiag and Piotr with them me and the Lau Yame. Then go the Amen Amena. Then go the Critter Tango Lurim Yamiazo, Luthanet, you call her Amiendala. Then go the Loka Gio Crito, a Loro di Osora Miela. Then go the Lurim Yazuago, Katin Giazirelu, the bear of Pisere du Pimiela. Then go the Bawinching or Totan Lopere du Pimiela. The Motan Sango Miele, Baracuma, Tonlo Mea, Loka Imashia, Lara Nepiana, Adudue, Bamatujadua, Sore Lumula. No, Maho Vire. Ame. Then she did up here, Tota Layame. Then go the Lungerego. Long zone I need to long erigo, you buy only a medi, piano, twishes it to Pimiela. Then go the Calerigo, piano, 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 mesa peredu, Calerigo, say chamore peredu, Calerigo, piano, mesa peredu, Pimiela. Then go the Bolomiele, the only dear sujezu to Mamma Hobu, the only dear door, piagin pere, you buy only to Mamma, won't daddy to Mamma. A cholery machine won't that to Mamma, she will be there. Jamma Shia went out at this in my she, Jamma Shile. The me, Jamaro Payaga, Matu on Pans and Tabime, they charo Payaga, Jamaro, Jimare, Amen, you buy only she's a chine. Amen. Amen, the Mindala, Jale me. The Nitia Hoja got think go right by Wimbolure. Think go and pull on Moy and Rolure. Think go then billboard ma. Then double bala Ramila. Jamaro mean hare. The Nijalushi, Nanganima, Jamaita Hobo, Billboard, LED screeny, tight a mean genie screeny, ma, Jamaia Yobala Lime. Hallelujah. Begin to Loabe, no Pastor Miranda Nelson, it's man a double yait her. Pigeon of the Pakistan, my daughter Yahoro, Jamabumba Badware, Dunedu, Gari, Gari, man, or Jamabumba, Jamapure, Majaki Manga, let the Yahobo, Elumu Bumbala Rome. A quarrel to be any Badwara. Dame majake ma bala me hallelujah mien da la juma mien da de tin tin ye atan ga radio line ni de ma bala me tin ye atan tv le line ni de ma bala me juma ye atan ye chou kan ne ya ni ma thwat la do chou a juma atan yan kaung da dame ye chou kan ne ma so de so ro be shi de yu ba yong shi ba nga ye atan ga tani ja lo shin television ni de ma international ti yauk twa me Social media riani, lure, kaunji pisire atam shalayame. Then go the luamoni redu pimiela. Then go the aquin ana shire du pimiela. Aquin ana ne du amuro sauni redu pimiela. Then below the mienna in the lay. Then mienna in the law, payadke, payme. I'm yinjins or at the madiani needing you go marmaro. Payadke ngali, jamarugu. Dean, mien did say the word, do go and tebi tara. Payamate be when it there alone mean that it's once a bea yamale. Eri, say go in the day a young, ning a ligre, jamaru machiano. Tila, jamaru ning a li uman, nanet go go tita sa a uri and jamara, imagine lonely. Hello, jamaru, ma, ning a runga di mujo says ya marizu, jamaru, and orally, take a leap of root delusions at the dale. Pablo Dilo Pio Tatale, Pablo Dilo Pomo Sueta Tale, Tu Bajamolo Dilo Tuirale, but do my two matembeu. Tametua to two abiro ten up yet. A bobala nigo marmaro. A cho bada zagari, Ningelia, potembelo luere. Pajamri threw a sense of communia, a yam yare to throw tame a mania, a young gown war. Through a diali who wanted to be mad, di bada's girl who wanted to be mad, diane to be mad, mad come through a terima. Memory a young gownwara. Jamaru Kalibuar was way. Jamaye, Jamma Maui. Nay, yeah. Yenny solution, ain't she my trap, Jamaru Palo lay solution.
da ngaru itni jalu sih ngaru enga belu sama. Ayo cuma ga ngan ni cawne besi me siya Joshua tongli ni besi dia. Rame cuma ru ni apa lalu le solution. Cuma ru tni mana ni me engo. Gua gua design soena. Sakuma mabuno seguye nema. Ngaru itni jalu sih dulu enga ni ma. Emeli mau nama ni apa pion pion. Akanau lu lagi dia. Niau ni ni kau ni ni ngan ni masa biro, vale. Seku je na, clear je ni ane jenja bi. Kecuma mime, betul malah seku je mau dikelir umatan bi. Tazoi yang bi ane ipala rale di di swansa. Di seku je mule ni ane creativity sila tuala rapsi de. Tachen ni so seku ni ane tuala rapsi de. Hula mau bula, cuma ru. Pecir es, walau di dalam arts ni pada de, anu pinjai ni pada de, yagu ye de, zalan de, wutu de, sayi de, alam pinjai ni lah, di sekurian ni lah, apa je de? Asal di di iya kat, tension es, asal payah de kini, siapa ni lah de, iya apa je de? Amin. Mata seni yari ada hodu payah siapa lah de, yari mahal bo, acuh do evil thoughts de, no, acuh anu pinjai ni, mata seni ada si. Acho tercene, acho sari, acho double ni, acho jai guiri, macam apa sih nasi? Dalam macam apa sih nari leh sih? Piyad kinsian ni lari inspiration, Holy Spirit inspiration apa? Lari tercene sih, lari bajiri sih, lari sari sih. Amin. Tazoye, piyad kendi cuma rogo, seku, double yang dua. Pan sen tarap je, sekurang ini aswan tati go tebe tarap, cuma rul. Rau cuma rum ni, DNA ga genetic je, genetic tu, boleh ni siapa ni bala, boleh ni siapa tu, betul le. Kau ngan pakin siapa ni bala rap je, kau ngan pakin korang ga, ayam zom senzar, bima tu apa pan sen, kebaya tu pan sen ni kama pisah itu segalong telong ni apa pan sen. Tapi mari percaya, nama tu senjata tara di agungsi. Tapi cuma tuah alam percaya lo pula alam ari pungsan ayam pola. Tu senjata lo percaya suri segalau melora. Amin, amin. Nee ublu pungsan tu panzi meso tu senjata bida. Ayen zon tu mpyoge mati ayen senjare. Tengko tu ublu mientale. Tengko naga ko tu ublu mientale. Hallelujah. Ni ko mau maro. Satu mila sekuha, payah kene adu du, tuwe ba, emam ma ba, kelihatan maro seku yang la yang luar, paham supaya ni ne kogo siawan pichen ne lu biar boleh mesyapu, tapi me seran yau doa kama, sariya tengi macam ni nore cima, tenderlo mio tengai jinine ale, tercehilo ambian tua deka amia. Amira ma piolar, ni apa ma pelar ma mahupu, ni umui taranga, aju nerawe petine. Ini sekali jala ya do akama, apa pelar le? Siawin pichen itu ma pioyero, pichen ni lelo le mamiano. Tiada time, awzin le cholayo, siawin lulu miaro uza pala. Ini ane sabiro buah ma nampu jengbiya misi awin pibo ema mama do. Tapi degero tu. Eh, mana lu yadi? Acho lu ri, ata cido apa melai samui ri pian pie biro, non nengen gamazoye, lupa eno akun ye ri si. Tapi cuma biar jamba, ata cila rane amya, cuma ri imagination power ri yola. Seku ri sunsari yola ri so cuma ri tuya. Ngaya zaman seku ri ya ayamnya. Bahu mazu. Yang ye le, bagus masu ideas lo tama ye. Aku cuma idea aku ya nama ha tu apa? Ngah idea atau mencari idea. Betul sih mama ramah mampir ada. Betul mama ramah mampir ada. Gua aku terkare reject lo lagi. Gua aku makan bulat tama bido. Ngah senjari ha kau mampu apa? Makan deh le kau nanti tak senjari. Tapi lo cecah cima reject lo lagi. Anasa sih so nene pilih lagi bo. Tapi makan deh so nene bobi senjari lagi bo. Hallelujah. Amin. Piyad kian cuma rey di mana ni, piro creative idea di pina ini. Acho do tu rey si buah belu lawa mleso. Piyad kian tuan creative idea, then di piyad ni acho do aiman mana ni tua bola lime. Ya kau lomyo, ya kau ka si buah belu lawa mle. Laban siapa ni tu tu piyad mama tua.
Aduh tu senzar eh. Biar dia jono siwa belolo amle tu senzar eh. Biar ni tu aiman mende. Tanya ama biar gan tu sabar. Ama creative idea belar. Belom yo tore nuari. Apa apa muiang lo ya amle sure idea ya lar. Ya aku reject malu buat idea aku. Atom biure. Hallelujah. Acho lo esaten biro aiman dia ama biar gan tengo segap piola me siwa hari belolo amle. Alo piolo, aiman so, ini deh cima mana aiman be mahabu. Tiny deh cima le daydream lo polo re. Daydream apa polo re? Ajo lo ya, ni kencang dong, aiman mana ni so piolo. Piolo ha solo mew mianjar. Tegero, ini luria dah le. Ti lah, ti pembina seni ni kencang dong aiman mana luria piye dah. Innovatory, di keko. Taku santai orang lu deh pukulian, ni gencang dong, ini mana deh duri pade. Bapak lu tu nyai, tu lu nyai tengah ini lu, nyai ini tengah nyaro, tu lu ni mawa sah, ini mana polu re. Nyalon pulian ni seguian ni apa je? Nyalon pulian ni senzani, nyalon pulian ni payah ke? Ini mana tu lu dehku sabi lu, wujud no nose or jam si sudden season lah apa je? Hallelujah, Hallelujah, ni ku mama cuma Bapio ni aleso, cuma ru payane adu tu senza bo yang dua achein bebo lure. Cuma ru tapi senza ramishiu, lada ramyare, pio lada ramyare. Cuma ru dene dene alau zon alau kadi nak kupi ada, alau alau de zgamyare, zgapio de papa paula. Takali ma papa ramu senza be pio de, pio de dia huyau lai diau lai ne, si ne nau ramu nyiu chule. Kena lau show ada, spin ne ne show lai. Okay, cuma orang ni ayam nyadu abi. Show bi, payah kena tu senjaya. Abraham lobe, a chain baby lo, niu tu show de. Hobe di bawah show de. Di ni yang ngah tu apa de? Di ni yang ngah balo me, ngah dah mili di ni yang balo me. Naga mangar apa apa lah. Sabi lo tu lah, emam apa boleh ngah lo le. Nede ni mata, payah kena adu tu senjaya me a chain obi ba. Payah kena cuci dulu, emas sabi lo idea ni pelarai kanza me. Ajo do do re, no go bato go senjeng ya me, no go bato cua pepe padam, masenjeng mu, aja mu no go bato tu bama me piora, no go bato senjeng mu lor re, senza me, no go bato ngau babionya, wenyen ngau babionya, same she cua, tiap yang ngau labi pun biar lain tegau ma, piar kan pun biar yang masau na, mau bu, cuma lu same she bu lor re, ni piar kan tengen bawa tota foto, tengen pa wenyen tota sibu, kebajiu tota sibu ya dua. Then long nine, then say good in my piagi idea de tebe me. Any idea in it, then some pitcher pillam. Any some pitcher in it, then let we look at a pillam. Then let we look at ya, then yale pillalim. Then boa ya yale pillalim. Amen. Amen. And ninjinga, Jansan and ye the line you go, mamma, ye. Piagi them yanadi tapo gila long, low pain I did it. The majora at the gila and emia, they be raw, sinzaro. Yungi jenny. Tak kait cincang yah, tapi wenjang luriat tu, ni kencang no emam madelu piora makan cincang tu, lokaji lo show muri jahre ma, lo show dale, tapi kan ni biro cuaca atau musim esok kau nolu, tapi kan ni biro a show di lo ni lah ramah pihpo lure, a curi a lo show dah mo a show di lai lo ni, tu a show tu biasa ni a loka biasa show ni, eru cuma a show luriat le, tapi wenjang luriga emam madel duri musim, teruk korang a bah emam musim le lure. Cuma pia-pia si, emam masih luri ni mampau mana? Then emam mana luri apa je jenis tu? Emam masih luri mampau mana? Then om yang entar awal wipan lima, tak kai lima. Acho jaro le, balu emam mana amle so mei dua lo. Bahne dua le solusi. Satu kuah matong na jai, tanji telah dulu be. Emam mana dah jalan lekama luah, emam mana dah do, li dua le. Sabi rotin ye, emam macam sura, lana ko, biar tu iya. Dah ada cawang, tau mam nyama tada sida. Di dalam tada ini tanjita tuar. Di ni tanya seguri ale, tanya matong lo, tadi tuar apa sida. Cuma di ni mah profit pure. Acho do dure, sah temi piar kaya tengo, atui ko, atte de pele me, idea atte de pele me. Acho ring, ajenowa jenoli idea ni ayah ayah le di lah. Ah, jenolai, ayah nuah siapa tu belo lo am leh tiye. Ayah nuah tu cincu belo ye am leh tiye. Ah, jenolai, ayah nuah biji tu yang baris suai am leh tua la. Hei, macam mana tua tu? Macam tu na jalan leka. Jatuh aje.
ตีตัวเลยนอกนี่มาเปลี่ยนยิ้มเลยสู้ไม่หม่ำมีรอนอกนี่มาเปลี่ยนลงเลยสู้ไม่ตีรอพระเจ้าแกเตือนเปลี่ยนงาเต็งก็เปลี่ยนพี่รอไปเลยงาเชื่อมาเศร้ามางาเชื่อมาเศร้ามายอมจีเจนเนี่ยเศร้ามาทีนี้มาพยายามเปลี่ยนเลยยอมจีเจนเนี่ยเศร้ามา ฮาเลลูยาซาเต็มรู้ที่ดียูบายองยานายเนี่ยดีเนีย Go sudden pay again at the way low pay navy pit. Then Shino win a Sunday at Jamania. They sing along or pay out again. Pianle Biro at the Pisavi. To pay out a vision, a dreams, a receive loan nine and nay up Pisavi. A children sudden bro. Gabaye a nagago. A pianle Pisame idea. Pian pay out lame. The chain on up. Google is a machine. I mean, Google teacher and Lua, a matema. Google below one melissa to you buy on yard up here. The hardly my piarkin, Jonji Dure, a mape jemime. Jonji Dure, a piarkin, a mape nine is a majone dreja. And I say good and tatapas, reject low light, a mialu, mayonji dure to a pia. Biova, Goro, Geno, or Biva. Geno, Macho, Duanello Biova. Amen. Got a dikima, got a piano lopo and an idea payments or paid it to a geno pisiva. Got a tholo yare to geno pisiva. Got a disabla pitano go tom. Got a geno go, and a lomon and a queen anago beba. Sana shiva nigo man maro. Hallelujah. Visionaries there, and yet I'm a psin nine ario sinzare. You bayo, shira luria, mapsit theirari go miene dupita. Ademo Yeshua Pure, Jishulo Amutegunga Pume, Piarcan Daja. Mapsitera rego miene do other visionary look horror. Pippi dari will like miene lo a copy lo de lupida. A copari, Boma, a miene no Pramasare come a copy name mienansa. Pablo lejimara, aya along at them alone. Sholomole Pure. Along up, Pipuke yare ibe. A jamara in some copy nessa. The may edit him a revelation yowlari, new revelation, innovation yowlari, pandemo at the yowlari, creativities the yowlari. A jot them reject low image, map your yere, then will cholu reject low image. Pablo is a thing idea, a yan santa lolo. Through a kima lamakana in the you, the methods at our jomji jena saloba, now kikalri them jesu den lame. Hallelujah. You buy on shire du pipa. You buy on shire du pipa. Mima. Gimare yarigo mima. Mapsit theatre yarigo mima. I may think a little minute du pite so ye. The nema. They have bow window up young lapis here du pila lame. Eddie kama. Then no got to lari even gilly the rinzaga. Lurimias or jabu yandra pila lame. Pablule. Then upiat can lomo nine a quaint anna pilo. Hallelujah. Idea to kuha. Payard can pay the jubayon to kuha. But when you and Luri and Yayo gong GPC. Jerome Yare, a chote chin the boat. They gong a car, Luri and Yayan alone that young lazy. Tame edit do beyan yala rale. To sense I in it. Do we call in it? Winyan Oceani the chin yala re a kama. Chi Jamaru dinis, beginning Nickaso, the blessings or at the chin. No? The Emma Alo. Carry job yeet had it, no, the elevation worship, the two baby yeet at the chin. Kaba the coolong gum jeepyard. Payani yada ale. Eddie, payani a doodle, doido diamond sins are at hand, twalla at it. Kaba the coolong gum jeepyard. Tomorrow, payad can a diamond swinny a yaria, luri a miau gum jeepyard say lame. A piao a lady pissy lame. Changes the pissy, transformation a pissy. Korean angama. The Natown and Salima through no beam out put alone a project a cushy, Arabales or the invisible skyscraper, no the Gopia Momiozon through South Port alone. Gopia Taiji. Wow. Mamiao, a main machine. A dago through South Bologna, Peter. Through blue bones and a long lace around, not my lila jeca. Through a three timer, but winching ye the three tight to cool on LED a pin a low lime. Be a bowing ye a larry di scenery deal through a recall of lime, camera net. Be in three LED maja, a bowing scenario, pian biro piale. At the boar, but pitol is a bowing ha, not three type bomb, pian yawla, pitadra, the tete pitore dra, through take a piadalu pitwam. Sina diva, bowing and la gira luria, wa, dinia matai shira or shea, the men are rumba mia, buzre, canzajam, you canzama pit. At the rubab your laser. The idea of Dumamlo di bull.
ကျွန်တော်တို့ဘာလို့လှုပ်ချင်လဲဆိုရင်ねဒီပတ်ဝန်းကျင်အလှဆင်တဲ့ industry ထဲမှာဒီ lens เนาะ landscape လုပ်တဲ့ industry လို့ခေါ်တာပေါ့ပတ်ဝန်းကျင်ကိုအလှဆင်တဲ့ industry ထဲမှာလောကထဲမှာကျွန်တော်တို့ဟာအသက်သော idea လူတွေနဲ့မိတ်ဆက်ပေးခြင်းလို့ဖြစ်တယ်လူတွေရဲ့အမြင်မှာအမြင်ထဲမှာကျွန်တော်တို့ကရှိပြီးသားအဆောင်လှအောင်ပဲလုပ်တယ်ဒါပေမဲ့ရှိပြီးသားအဆောင်ပြောက်အောင်လုပ်တာတော့မရှိသေးဘူးအမေတို့ကဘာလုပ်ချင်လဲဆိုအသက်သောအရာနဲ့မိတ်ဆက်ပေးခြင်းဒီနေ့ဖရာသခင်လည်းအသက်သောအရာတွေဖရာသားသမီးတွေအပြင်မိတ်ဆက်ပေးခြင်းနဲ့လောကကြီးရောအာမင်အဲ့ဒီတော့သင်ဖြစ်ပါစေအခုကျွန်တော်တို့ pandemic တွေဖြစ်တယ်စီးပွားရေးတွေဘယ်လိုလုပ်ရမလဲအသက်သော idea တွေဖရာခင်သင်အောင်ပေးနိုင်တယ်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့ဘက်ကနေစီကံရှိရှိနဲ့အဲ့ဖရာဖို့ပြတဲ့အရာစောင့်ပြီးတော့နားထောင်တတ်ဖို့လိုတယ် hallelujah အဲ့တော့အိမ်မက်မက်တယ်ဆိုတာကဖြစ်ချင်တဲ့ဆန္ဒစိတ်ရှိယုံလေးကိုပြောတာမဟုတ်အဲ့ဒီကျမဒီအပိုင်းအနေငယ်ပြောချင်တယ်အချို့လူတွေကငါဖြစ်ချင်လိုက်တာလှုပ်ချင်လိုက်တာအဲ့ဒါတော့ကိုပြောတာမဟုတ်အဲ့လိုမျိုးဖြစ်ချင်တာတော့လူတိုင်းမှာရှိရယ်အိမ်မက်မက်တယ်ဆိုတာအဲ့လောက်ကိုပြောတာမဟုတ်အိမ်မက်ဆိုတာကဝိညာဉ်ရေးရမှာစီကံရှိတဲ့သူတွေပဲမက်နိုင်တာဖြစ်တယ်ကျမပြန်ပြောချင်တယ်အနာဂတ်တော့အိမ်မက်မက်တယ်ဆိုတာဝိညာဉ်ရေးစီကံရှိတဲ့လူတွေပဲမက်နိုင်တယ်ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုသူတို့ကဇွဲရှိရယ်ဘယ်တော့မှလက်မလွတ်ဘူးမဖြစ်လာမချင်းဆက်ပြီးတော့အိမ်မက်မက်တဲ့သူတွေဖြစ်တာသူတို့ကယုံကြည်ခြင်းရှိရယ်အဲ့ဒီနေပေတဲ့မှာအခုကလေးနဲ့မတည့်ရက်နေတဲ့သူတွေမဖြစ်လာသေးဘူးဒါပေမဲ့အခုကလေးကနေအဲ့ဒီအိမ်မက်တေထဲမှာမတည့်ရက်တဲ့သူတွေဆန္ဒရှိအောင်လောက်ကိုပြောတာမဟုတ်ဖြစ်အောင်လုပ်မယ်ဆိုတဲ့ဆန္ဒရှိတဲ့သူတွေမဖြစ်ဖြစ်အောင်သွားမယ်ဆိုတဲ့သူတွေဖြစ်တာစိတ်ပိုင်းဖြတ်မှုလို့ခုနကနေကျမပြောတယ်အိမ်မက်ယူပါရောဘာနဲ့တွဲလဲဆိုရင်သူနဲ့အတူတူတွဲပြီးအလုပ်လုပ်တဲ့အရာစိတ်ပိုင်းဖြတ်မှုဖြစ်တယ်ရည်ရွယ်ချက်ရှိခြင်းစိတ်ပိုင်းဖြတ်ခြင်းအမြဲတမ်းအိမ်မက်နဲ့တွဲပြီးလုပ်တယ်အချို့အိမ်မက်တော့ရှိရယ်သူများရဲ့အိမ်မက်သင်မှရှိနေပေမဲ့ကျမပြောပြပြစီသင်ကိုယ်တိုင်စိတ်ပိုင်းဖြတ်မှုမရှိရင်အဲ့အိမ်မက်အတွက်သင်ဘာမှလုပ်မှာမဟုတ်အဲ့ဒါကြောင့်ကျမပြောတယ်သူများအသင့်အတွက်အိမ်မက်မပေးလို့မရသင်အမေကသင်တို့အိမ်မက်မပြင်းသင်ဆရာဝန်ဖြစ်စေခြင်းနဲ့ဒါပေမဲ့သင်ဖြစ်လာမှာမဟုတ်ဘာဖြစ်လို့ဆိုသင်ကိုယ်တိုင်အိမ်မက်မမတ်တဲ့အတွက်အိမ်မက်ကအမြဲတမ်းမှာစိတ်ပိုင်းဖြတ်ခြင်းနဲ့တွဲပြီးလာရတယ်။သင်ကစိတ်ပိုင်းဖြတ်ထားမှုမရှိဘူး။ငါဆရာဝန်မဖြစ်ခြင်းမအောင်အမေကတော့ဖြစ်စေခြင်းနဲ့အဲ့တော့ငါစူးစမ်းကြည့်မယ်လေ။ရရင်လည်းရမရရင်လည်းမရနဲ့ပေါ့။အဲ့လိုမျိုးဘဝမှာကျမတို့သွားလို့မရအောင်အိမ်မက်မတ်တဲ့လူရဲ့စီကန်းရှိရယ်။စိတ်ပိုင်းဖြတ်မှုရှိရယ်။ဖြစ်အောင်လုပ်မယ်လို့သူတို့ကအမြဲတမ်းပြောတယ်။ငါစူးစမ်းကြည့်မယ်မဟုတ်ငါရအောင်လုပ်မယ်လို့ပြောတဲ့သူတွေသူတို့ကအရင်ချင်းရှိလို့လုပ်တာမဟုတ်သူတို့ကလုပ်ချင်လို့ကိုဖြစ်အောင်လုပ်တာလောကမှာအချို့လူတွေကအရင်ချင်းရှိလို့လုပ်နိုင်ကြတာအချို့လူတွေကတော့အရင်ချင်းတော့လုံးဝမရှိဘူးဒါပေမဲ့ဖြစ်အောင်လုပ်လို့ဖြစ်လာတာကိစ္စမရှိဘူးတဲ့မှာအရင်ချင်းမရှိလေဖြစ်ချင်စိတ်တော့အနည်းဆုံးရှိဖြစ်ချင်စိတ်ရှိတဲ့ဖြစ်အောင်လုပ်လိမ့်မယ်အချို့ကဖြစ်ချင်းစိတ်လည်းမရှိဘူးအယီချင်းလည်းမရှိဘူးသွားပြီပေါ့အယီချင်းမရှိရင်လည်းဖြစ်ချင်းစိတ်လေးရှိရင်တော့မစိုးဘူးလေပြောပါငါဖြစ်ချင်းစိတ်လည်းရှိမယ်အယီချင်းလည်းရှိမယ်ဟာလေလုယာအချို့အယီချင်းရှိတယ်မဖြစ်ချင်းစိတ်မရှိတော့လည်းအမြင့်မရောက်နိုင်နှစ်ခုလုံးရှိရမယ်အဖျားတကယ်အမြင့်ရမှာကျမတို့ကိုအိမ်မက်မက်ခိုင်းနေပြီးရင်စိတ်ပိုင်းဖြတ်မှုရှိခိုင်းတယ်အမြင့်တိုင်းနှစ်ခုတွဲပြီးတော့လာယောရှုအဒီလိုပြောရဲကိုတော့နေကိုရက်စေပါယောရှုလိုပြောတဲ့ခါမှာယောရှုကနေကိုတအားရက်စေခြင်းလုံးလို့လိုက်ပြီးအမိန်ပေးနေမှာမဟုတ်နောက်နေ့မှလည်းထွက်လာနေရဲ့ကောင်းမယ်ကွာအဲ့လိုမျိုးစဉ်းစားတာမျိုးမဟုတ်စိတ်ထဲမှာအော်ဖြစ်ချင်းစိတ်ကလေးလားနည်းနည်းရှိတာလေးမဟုတ်ဆန္ဒလေးရှိတာမဟုတ်စိတ်ပိုင်းဖြတ်ထားတာနေရက်ကိုရက်မယ်ဘာကြောင့်လဲသိလားနေရက်စေခြင်းတာအဓိကကိစ္စမဟုတ်ယောရှုအတွက်ကယောရှုအတွက်အဓိကကိစ္စအောင်မြင်ခြင်းတာသူကဒီတိုက်ပွဲကိုသူဒီနေ့မှာအနိုင်တိုက်ချင်တာအဲ့ဒါသူ့ရဲ့နောက်ွယ်ရည်ွယ်ချက်ဖြစ်တာကျမတို့ရဲ့နောက်ွယ်ရည်ွယ်ချက်တွေကဘာတွေလဲသူကျမတို့ရဲ့စိတ်ပိုင်းဖြစ်မှုတွေတကယ်ပဲပြင်းထန်သလားဖယားကင်ကြည့်နေတယ်အချို့ຢာတွေကျမတို့ကအမိတ်မပေးဘူးအမိတ်ပေးဖို့လဲအဲ့လောက်ကြီးကြီးဆန္ဒမရှိဘာဖြစ်လို့ကျမတို့ဖြစ်ချင်စိတ်ကလဲအဲ့လောက်ကြီးမရှိဆူတောင်းမှုတွေအဲ့လောက်မရှိဘူးဘာလို့လဲကျမတို့ဖြစ်ချင်စိတ်လဲအဲ့လောက်မရှိ
အကျွန်တော်ရဲ့ဖြစ်ချင်စိတ်တွေကြီးမားလာတာနဲ့အမြန်ကျွန်တော်ရဲ့ဆူတောင်းခြင်းတွေကြီးမားလာလိမ့်မယ်ကျွန်တော်ရဲ့ဆူတောင်းခြင်းတွေပို့တကိုးပါလာလိမ့်မယ်ကျွန်တော်ရဲ့အမိန့်ပေးခြင်းတွေပို့ပြီးတကိုးပါလာလိမ့်မယ် Are you a passionate person? Are you a determined person? Dine the song pitcher kaimare dula. The jiwe je shishi etashine dula. Ruta biore, jima nomina go tere di lime. Tejia de ba chaba ma quelumia. And a tue pine pit harry say pitte. Do or die way. Low and low maloin te da beji. Luchi melis wa mu moho. Pawama. Loji may swear saying him to Abane. Loco lo may swear saying it to Abba. Ame. The Kabebuama Tashima, Piyadu at Tashimaro, Azuzon Tashima. Hallelujah. Abranga alumio. Nayim dio son of the Kare song and no gold lemaji. The Chetan Mampia Majido. Shego Vedu Duaro. Piyadin Pure Ama, you buy your name and a meta jaco yamezwe, a chene di du duare. Hallelujah. Jema children a boundary. Throw a bound a gajama theatre. Throw Almia moon a belong knee be lace or Jema can man lo yard. A jury Almia moon a dot on knee navy pitter. Pablo let throw my a meshier. Eddie a bien. Throw my eddie a met a palmas or poker people sanale a bishier. Jema theatre, hello, Luria Majagama Almia noma. A cholera jarolomo, a mamishu. A mamishu, a poker pigeon says a wheel or ball. Oh, a chojarole, a meadow sheet. ဒါမဲ့အဲ့ဒီကတော့လိုအပ်တဲ့အဖို့ခဘာမှမပေးခြင်းပြခေါင်းဆောင်ဖြစ်ခြင်းနဲ့ဒါပေမဲ့သူများဝေဖန်ရင်မခံနိုင်ဥဆောင်ခြင်းနဲ့အနစ်နာခံရမယ်ဆိုရင်မနှိမ်ချခြင်းဒါပေမဲ့အချို့လူတွေကတော့အလိုမဟုတ်ငါမဖြစ်ပြအောင်လုပ်မယ်ဘယ်သူငါ့ဝေဖန်ငါဒီနေရာနေမရွှေ့ဘယ်သူငါ့ဘာပဲပြောပြောငါဒီနေရာနေမရွှေ့ငါနှိမ်ချတဲ့နှိမ်ချမယ် ငါအေးပြက်ခံတဲ့ပြက်ခံမယ်ငါပစံဆိုင်တဲ့ဆိုင်မယ်ဘလို့ပဲဖြစ်ဖြစ်ငါမဖြစ်ပြအောင်လုပ်မယ်အဲ့ဒါကြောင့်ကျွန်မတည့်ရဲ့ဂျိုးလူတွေကအောင်မြင်မှုမကြတော့ဘူးဖြစ်တယ်မကြခင်သူ့ရဲ့အောင်မြင်မှုရောက်လာတော့မယ်ဟာလေလုယာဘုရားသခင်လည်းတည့်ရဲ့ကျွန်တော်တို့ကြည်နေရစာရေးအိမ်မရှိရတဲ့ကောင်းတဲ့ငါသမီးဒါပေမဲ့ဆုံးဖြတ်ချက်တွေခိုင်မှာဖို့လို့ဖြစ်ချင်တာကတခုမင်
ဘာကြောင့်မို့လဲသူပြတ်သားတယ်သူနှလုံးသားထဲမှာဖြစ်ချင်တဲ့ဆန္ဒတစ်ခုပဲရှိရဲ့အဲ့ဒါဘုရားရဲ့အလိုတော်ပြည့်စုံမှုအဲ့ဒီအလိုတော်ပြည့်စုံဖို့ရန်တူလိုက်ရှောက်မှာဖြစ်တယ်ဟာလေလုယာအာမင်အချို့လူတွေကအယီချင်းရှိလို့အောင်မြင်တာမဟုတ်ဘူးပတ်စံရှိလို့အောင်မြင်တာလည်းမဟုတ်သူတို့မှာဂုံနေရှိလို့အောင်မြင်တာလည်းမဟုတ်ဒါပေမဲ့သူတို့မှာအိမ်မက်ရှိ အဲ့ဒီအိမ်မက်နဲ့အတူတူဆုံးဖြတ်ချက်ရှိတယ်။အဲ့ဆုံးဖြတ်ချက်နဲ့အတူတူယုံကြည်ခြင်း၊ကြိုးစားအားထုတ်ခြင်း၊အောင်မြင်ခြင်းနဲ့စိတ်တွေရှိတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့တို့ဟာတကယ်အောင်မြင်လာတာဖြစ်တယ်။ဖခင်သားသမီးတွေအဲ့ဒီတွေထဲမှာပါပါစေ။ဟာလေလုယာ။ဖခင်ကယူပါယုံသမားတွေကိုအိမ်မက်ရှိတဲ့လူတွေကို လို့ဂျင်တယ်ဘာကြောင့်မလို့လဲဆိုအိမ်မက်ရှိတဲ့လူတွေကဘဝကိုအဖြစ်တိုင်းအသက်ရှင်တာမဟုတ်တော့သူတို့ကဘဝကိုပိုကောင်းအောင်အသက်ရှင်တယ်မနေ့ရက်ထက်ပိုပြီးဒီနေ့ကိုပိုကောင်းအောင်အသက်ရှင်တယ်ဒီနေ့ထက်နောက်နှစ်ကပိုကောင်းအောင်အသက်ရှင်ကြတယ်သူတို့ကဖျားခင်ပေးထားတဲ့ဘဝကိုထိုက်တန်အောင်အသက်ရှင်တယ်ယူပါယုံရှိမှပဲတဲ့တဲ့ဘဝကိုထိုက်တန်အောင်အသက်ရှင်လိမ့်မယ်ယူပါယုံရှိ
Yangani Lara, Yubayon Suraga, Jamaru Low Yulumia, Tan Shane Yubayons, Payani connect Pitta Yagani, Bre season Lara Pitta. Payakin Pedari Swansa, Payakin Kore activate low pageane. Payakin Jamaro Eri Yubayon Emma Bawai a day berry, Popialime. Yubayon Shira Luria Bawau a day berry, Shishi attention jar. Yubayon Shira Duriga, but do not pound yam lady, but do not pound yabule dear. Yubayon Mashira Luara Luragane pound.
Tapi anak aku terus saya mewinzau. Tapi you bayar sihir luar atau tu yang you bayar orang beroma apa sih macam? Tapi berdua ni pounden lah so tu you cer. You bayar sihir dua, berakui ye dek aku jual ni, berakui ye dek aku lalu ye amle tiri. Cuma lu buat macam jalan ni akui ye dek aku, kau mau mahu bu? Acau tu akui ye dek aku, tengok sejauh mana akui ye dek sih. Ajo tu aku ni dia kaum baru, dah macam tu juba yang dah bama ajo mesiu. Dah macam juba yang mesiu luar, aku ni dia amnya dia macam segu sih, amnya dia macam aku nyentuh ni aku ni esok tu nyengu nyena. Baca mulu lese tu macam juba yang mesiu tu, air juba yang support macam ni, aku ni dia alon reject lama. Cuma aku macam biar ni, cuma aku ni curi cahaya pula, dah macam biar, cuma usana, sarai ni juba yang minded luar lula, dah macam mahu ye. Pasal minded lo deh lula, kau minded lo deh lula. Piar kena cuma usan. Saya wenzara, piar aku saya wenzara. Piar kena, tama cuma jui deh. Piar cuma aku pilih juba yang pilih semua cuma atas sini. Cuma karena piar bodoh mahu, cuma karena pasal si bodoh cuma malu. Piar pilih juba yang tu cuma aku ini dia jui caya. Juba yang sihir luar lesi yat hari ayam ni dia total tumpu jodoh. You buy yang sihir luar, kau mah bahasir. Eri sihir ayah aku, you buy yang pilih zombo yang tu amnya mana? Expand loan ni le, taste loan, maximize loan ni le. Apa dia awak atom pun ni? Kita ada loan sih, kita ada loan ni tercium yang ni le. Ajuah, papi sih masih le, dia masih dia lo, kuah masih dia lo, mam lo. Tapi mah pihak yang bahpi dia le. Pihak yang tengok phone pi dia, phone ni loba. Pihak yang tengok komputer pi dia, eri komputer ni loba. Ayam ni dia, atom cahaya dia duri pelar. You buy yang sihir luar, belum siman kan kaya amle dia. Tuh yang aceh o belum siman kan kaya amle. Tuh yang pisih o belum siman kan kaya amle. Tuh yang meswiri o belum siman kan kaya amle dia. You buy yang sihir luar, suci zuri. Ayi cene, suanye dia ko, total ang lochen sihir. You buy yang sihir luar, belau ayi cene sihir, suanye sihir, suan sa sihir, total ang lo meswiri segu mesiu. Mana kalau di diamond, di ni lah di diamond. Nenek ang bozo doa lam dia. Kita mana dah walau dalam tida, di mana dalam tida, tapi tuota dua ramai sih. Kebaya dah tuota dua itu di dalam. Tapi le juba yang masih lo, juba yang sih jangan ayong susai mau pisah. Tapi malam jam sih, ngah di ni mah dahupi yang lo me, mana pih mah dahupi yang lo me, di ni mah ngah dahupi yang lo me. Elah upi mian po yang ro distract lo me, acho tengok ayong tuh biasa me, yari uten lalu de, reject lo de, refuse lo de, nyempet de. You buy your shit, you can take a con ari go total see it. Me see it, you know, all of my energy shit. Energy shit, you know, you know, you know, not how you know, you know, you know, energy machine, you know, you know, hallelujah. Jesus, you know, my energy shit. Then, you know, you know, energy ga total poor, you know, low, low, yeah. Tapi kalau nila ni amnya mesti apa? Aida ayah apa yang dolegang, sahre ayah apa yang dolegang, exercise lode ayah apa yang dolegang. Dalam kan aku ye, no energy top, thong di down lode ayah ribet. Aih, aih cuma aida sahre dengan sahre exercise lode mana itu tu energy level atat. Tapi ni, elok pun mahal mesti ti lah. Cuma lor kan aku say wujud, tomba lode panjen darah pilih lor kan aku asyik ni lumia. Cuma risai bain saya mah asyik bolor. Cuma risai bain saya asyik boye antara jaro. Cuma ruye. You buy your shit, you are easy to buy. Then you buy your shit, you are energy. Can I go and not do it? Let me tell you, I'm not do it. Energy up to one is it. Jema lobo, hallelujah. Jema asa shang thara bjede de gero. Tene gongle jema alo lo tha. Deme jema sega energy up to she. Bablo jema ma you buy your shit, dinya ma lure payar ken punbya jago ya bo lure. E jema ye you buy your shit. E ito jema lo jema ye sega energy sih ni, tapi saya masih ada mah energy dekat sih resoh ya, tapi low nine ni masih. Tapi cuma rupa baru 11, yang yona, pah malu cincai masih. Cholu depressed je de, cholu homeless de, no, ini malam ni dah lama betul, ini dah lulu sih. Pah lulu alat pih doa le, terus energy banyak alat pih yoga doa le, you buy yang piau doa lu pih, you buy yang sih jangan tengok energy tu bazi. Hallelujah. Cuma pion mesum mesum. Ramai macam yang kan dah siap tu jamu. Di ni ni ku mau maru. Then you buy yang si boleh dua lor. Then bawa mah you buy yang mesin dan lampiau lima. Ramai you buy yang so pichin sekali senali si ramah. You buy yang surah ni lema. Si pion pichin dua biro lara. Di ni payah kene adu adu aiman maba. Ni mah
say guba. Pierre can tell when the yam yado be broma bio ho. Sari minda amana gi, and a shore like not the middle bio mam ho. Pierre can jamal. Nga thin dowman jansi the miata. Alone two chars were bunai though to pit. Think of your name. Hallelujah. Jamaro go where the piato get do the piapier. Hallelujah. Jamane to Carolo to was suit down yao. Jamano to the gua suit down yene. Think of Sabre Piak and Chodo, you buy only popiale me. Jamadinama, Jimare, amen, you buy on the garri, Pumo and Rajama suit down be me. A choluri sat and be a cubile. Go go, Jimere to be mianale me. A choluri sat and be no piatkin and a long dog yala lime. Piakin thing almian zigene. Piakin thing o, topamuria use zigene. A drop below kneel and a low yamale, so a winning not thing of pop. Hallelujah. Jamakanza, Jolie Sab business idea, Yame, a Jolie Sab your creative ideas, Yame, a Jolie Sab your no D2 and I more entrepreneurship, la long anthony D2 engine, Baduma, Mamma, she did a product at the day, Gabajia, low and needed, Gompia City, then Tolo Nayare, Queen Yala Lime, a Jolie Satan, your Nipinane sign it, Tokon is Satan Yashi Lare, Duri Yashi Lime, a Chodo Durile, a Nupinane sign it, Piatiki, a bit idea, Satan. Yashi Lalime, a jewelry, seaman, canguage, and a sign it, nepe, my piagan idea, sabi me. The only deal sujezu remedu, the only deal wound arimedu, the only deal piagan pens and are bombedu, that made Jamaro go piagan, Jimmy at Dupiacene. Jamaro go, amen, you buy your Gigi Mamari, she's each in it. Hallelujah, hallelujah, Jesus, we worship you, Lord.